Despues di basta empeño di varios instancianan den nos comunidad manera Bureau Rampenbestrijding, Fundacion Refugio Social y Sede Aruba, awor e shelter pa hende homber ta cla. Proyecto Refugio Social ta den e fase di instalacion y pronto lo cuminsa brinda hende hombernan cu tin e necesidad un dak riba nan cabes. Awe nos a bin pa efectua e traspaso di yabi di e proyecto akinan di Refugio Social. E proyecto akinan ta un proyecto cu a worde financia pa fondonan di Hulanda. Hulanda a pone fondo disponibel den cuadro di crisis Venezuela. El a worde coordina door di Bureau Rampenbestrijding y a logra cu e proyecto a keda cla. Mester bisa den un periodo relativamente cortico y un hopi bunita proyecto. Fundacion Refugio Social ta encarga cu un necesidad cu nos tin den nos comunidad cu lo bo prefera cu no tin mester di dje na Aruba. Pa asina caminda cu hende hombernan cu tin necesidad di tin un dak riba nan cabes, akinanan por brinda esaki bou di cierto circunstancianan. E fundacion akinana a demostra berdad cu esaki ta un necesidad cu nos tin den nos comunidad. Nos tin un shelter caba pa hende muher. Awor nos tin un kaminda pa hende hòmber tambe. Sede Aruba ku ta manehá e proseso di fondonan di e proyekto a informá ku siguientemente lo buska fondo pa e instalashon kompleto di e shelter. Prome Minister a keda impreshoná ku e labor i dedikashon di e instansianan ku a perseverá pa hasi e proyekto aki un realidat. Ami lo bisa esaki ta komienso. Ta wou trabou di kuminsá pa kosiná. E ta un nesesidat grandi den nos komunidat, den nos sosiedat. Eigenlijk ora ku bo ta bishitá un lugá asina kinan bo lo deseá ku Aruba no tin mester di tin un refugio sosial. Pero e realidat ta diferente. Dus mi ta kontento ku nos por proveé di esaki. Mi ta deseá bosonan i Fundashon hopi hopi éksito. Aldrich Werleman, Telenoticia.